Welcome to Dynamic Church Sunday Service. We're so glad you're here today. Whether you're joining us for the first time or you're part of the family, this is your moment to be refreshed, encouraged, and renewed. Let's open our hearts and experience God together. You stayed when days were heavy, when nights were long. You held the house together, kept our hearts strong. Your hands have carried stories, your prayers have paved the way, and every silent sacrifice still speaks today. You may not wear a crown, but heaven sees it there. You stand with quiet courage, held up by God in prayer. You are loved, Mom, more than words can ever show. You're a light that keeps on shining as you go. With the strength that comes from heaven, you rise through every storm. You are never alone. You're held and you're known. You are loved, Mom. You teach us grace in little things, and faith when things go wrong. You've walked the road of patience, you've sung the weary song. Yet still you speak with kindness, still choose to believe that hope is worth the holding on, even when you grieve. You may not seek the spotlight, but your love is bright and true. And every step you've taken, God has walked with you. You are loved, Mom, more than words can ever show. You're a light that keeps on shining as you go. And with the strength that comes from heaven, you rise through every storm. You are never alone. You're held and you know. You are loved, Mom. So let your heart rest knowing all you've given is lost. The seeds you've sown in love and faith are covered by the cross. And every tear and every prayer the Lord will not forget. He's building something beautiful through every step you've made. You are loved, Mom, more than words can ever show. You're a light that keeps on shining as you go. With the strength that comes from heaven, you rise through every storm. You are never alone. You're held and known. Yes, you are loved and always will be. A gift to our family eternally. You stayed when days were heavy, when nights were long. You held the house together, kept our hearts strong. Your hands have carried stories, your prayers have paved the way, and every silent sacrifice still speaks today. You may not wear a crown, but heaven
and sees it there. You stand with quiet courage, held up by God in prayer. You are loved, Mom, more than words can ever show. You're a light that keeps on shining as you go. With the strength that comes from heaven, you rise through every storm. You are never alone. You're held and you're known. You are loved, Mom. You teach us grace in little things and faith when things go wrong. You've walked the road of patience. You've sung the weird song. Yet still you speak with kindness. Still choose to believe that hope is worth the holding on. Even when you breathe, you may not seek the spotlight, but your love is bright and true. And every step you've taken, God has walked with you. You are loved, Mom, more than words can ever show. You're a light that keeps on shining as you go. And with the strength that comes from heaven, you rise through every storm. You are never alone. You're held in your know. You are loved, Mom. So let your heart rest knowing all you've given is lost. The seeds you've sown in love and faith are covered by the cross. And every tear and every prayer, the Lord will not forget. He's building something beautiful through every step you've made. You are loved, Mom, more than words can ever show. You're a light that keeps on shining as you go. With the strength that comes from heaven, you rise through every... Happy Mother's Day! Okay, excited ba mo? Ako kulbaan. Ginakulbaan jud ko pa sa ako ang kinatagan ug tas ni Pastor Wendell dire. So anyway, it's not my will. It's the will of our Father. And if the will of the Father, the anointing will flow as long as you are always available. Okay, batana? Okay, salo lang ta karon ha. Kung maigo ganita, sorry Lord, kaya ako nagrepent na pud ko. Lord, salamat Lord sa wisdom, sa strength. Okay, so ana ra gyud ang atong kasing-kasing. So before ko mag-start, mag-pray sa ta. Father, I ask you Lord God for your revelation, especially Lord sa mga mami, O Lord God, na magkaroon Lord og revelation. Ngano sila nahimo silang mama of God. And I pray, Lord, this time, Lord God, that their life will never be the same anymore, Lord God, because you will give us that power, that sound mind, that wisdom, O Lord God, how to build a house, Lord God. Thank you, Holy Spirit. We love you. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. So, ang title is Heart of a Mother. So, cultivating humility. Dapat ay ang mama, no? Humble, spirit-filled, and God-fearing. Mao gyuday ni ang ginapangita di ay sa ato ang Ginoo, sa ato ang mga mama. Okay? So, actually, no, it's not easy become a mother. Tama ba mga mama? Tinuod jud na, katong nahimo jud kong mami, no? Nag-text jud ko kay mami, nanawag jud ko kay mami, "Me, salamat kayo mi sa tanan nimong gibuhat sa mua mi. Now I really appreciate sa tanan niyang hirap, sacrifice. Di ko mahilak." So good pa lang. No, because I realize it's not so easy. No, dili jud lali maging mama. And then katong na-realize na ko si mami upat mi na ang akong daddy is an absentee father because he is a seaman. Dili lalim pag maging single mom ka. Mga single mom. Tama ba? No, but you know what? No, being a mother, it's really
really a gift for us nagihatag ni Lord sa tuwa na kailangan gyud day nato magampanan ang iyahang will. Okay? So I have been a mother for almost 9 years because Haniel, no, siya lang gihatag ni Lord sa mua and maging mag-9 na siya September. Okay, so God entrusted me only one. Then I asked God, Lord, kaya man ako siguro daghan anak, Lord, but you know, it's not easy jud ay isa lang gani kaanak jud ko, grabe jud Lord no kanang ginapagawas ginapuga jud nimo ko Lord kung maliwat jud ko sa imuha. And even na ako ang kaning mga mami na naadinhi na daghang anak, I really salute you. No, kay isa pa lang gihatag ni Lord sa kuha, makaana na jud ko. Salamat Lord sa kusog. Salamat Lord sa wisdom Lord God unsa akong pagpadako Lord. I know no na dili man ko perfect because I am perfecting holiness. No, then gusto jud nako na ang will jud ni Lord ang matuman na unsaon ako pagpadako sa akong anak. And today, so we are so blessed kay hatagan ta ni Lord kung unsaon pud ay ni pagpadako sa atong anak. Okay? So the Bible says in Proverbs 22:6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So we need to teach our children, no, in a godly wisdom with values para matama, matulid kung asa nato sila mapadulong, asa sila mapadulong. No, kay karon mga bata karon makita nimo, di ba kanang syempre kita pagpanganak nato built-in naman gyud sa tuwa na kumbaga, ano man gyud ni siya no, wala man nitudlo sa iya na dalo. Nang dalo man gyud ni. Ano man gyud ni siya no, kanang ko man gyud ni siya kanang sipat man gyud ni, sipat man gyud. Wala man gyud nag-ingon sa iya na magsipat siya or maldito siya, maldita siya. Because of that nature na gikan pa kay Adam and Eve, that curse. But now, na nakita nato na pinaagi lang daay kay Jesus Christ, mabag-o nato ato ang kinabuhi, matudluan pud nato ang ato ang mga anak. Okay? So, muna ang first thing na nakita nako kay Lord, na Lord, salamat kayron Lord, na without you, without your wisdom, I cannot do this alone. No? And every mother has to make the choice this time. You know, kay inguman ng Bible, there are only 2 masters in the world. Unsa man na, mag-serve ka sa Ginoo o mag-serve ka sa kwarta. I'll tell you, no, pag ikaw na mama, based sa mama ta ha, kung ikaw na mama, walay dili siya mali na mangwarta ka. Pero kung ikaw na mama, sige na lang kag pangwarta, wala na kay time si mong anak. And then, di ba, what you sow is what you reap. If more on time nimo, kung asa nimo ginahatag imong time, kung dito lang ka sigig pangwarta, congratulations, pagdako sa imong anak, walay batasan. Because what you sow is what you reap. Tama? If kung kwarta ka lang, then daghan jud ka kwarta kay mao man ang imong tanom. Pero if you have time with your children, then you will really reap kung unsa ang pagpadako nimo sa ilaha, then makita nimo ang values, makita nimo mag-grow sila na naa sila'y batasan. Okay? So, we cannot manipulate God. Even we cannot manipulate the devil. The devil and God knows whom you are serving. Kung nag-serve ba ka kwarta or nag-serve ka kay Lord, na dinhan mo makita how I will build my house. Na magipakita sa tuwa sa Ginoo unsa magkaroon og godly offspring. Okay? So, but ingon din no, as a mother, I teach my son about self-denial. Unsa man ang self-denial, no? Anyway, because as a therapist, I am occupational therapist. We do BMTs, behavioral modification techniques. Unsa man na kana gani matudluan nimo ang ilang batasan. For example, di ba special children? Pag naay mga special children, pag maglihok sila, naa sila ginabuhat na dili maayo, we do this behavioral modification techniques. We do the kung impulsive, kung kuha, mingon lang mi siya, oh, it's enough. No, naami mga ginabuhat na ana. And then we have the behavioral shaping. That's not good. That's not nice. So,
They will have amos lang i-delay, i-gratify namang ilang gratification. Kumbaga, kung naa sila gusto, just wait. Mudagan man sila, no, na yung mga reward system. Do, kana siya di ay, ang pagtudloan na is, pasabot di ana, tudluan na to ang mga bata to have this self-denial. Sa mga self-denial, for example, kana kung naa kay mga anak na gamay, matudluan nimo sila na unsa magkaroon og kanang contentment sa toys. Kung daghan na kaayo, enough na. Unsaan pa ba ang daghan? Daghan ba yang kamot para dulaan na niya? No? So tudluan nimo sila na that's not enough. Like sa mua ni Haniel no ni pagtudlo na mo siya. Once na mo adto mi og SM, tudluan gyud na mo siya na dili tanan pwede niya mapalit. No? That's also one way of self-denial. Okay? So, unsa daw na yung mga question din eh. In what ways as a mother, in what ways might I be falling short as a mother? Asa ka banda ma-fall short or asa ka magkulang as a mother? And number 2, in what ways do I deny myself as a Christian mother that non-Christian mothers may not? No, na mga questions din ni, ikaw karon, for example, ikaw karon na born again na ka as a Christian. Naabay times na ikaw magkaroon ba ka ng weight lang, murag dili ni siya tama. Like sa ko, as occupational therapist, ang mga bata, ang mga special children, we have this, like what I've said, na aming mga behavioral modification techniques ginahatag. But when I became a mother, it's another thing. Lahi na gyuday ang mama, pag mama ka. Murag ganig, maluoy man ka, oy. Ngay nga na, tama ba? Tapos na pa kay mga reason out ni mamayong ka. Isa lang biya ni siya. Mga nga na mga reason out na to. But you know what? No? If you don't know the principle of God, ma-lead astray gyapon nimo imong anak. We need to know the principle of God. We need to train our children in His principle. Nasabtan nato, no naiputay mga, for example, napay mga sample ang mga as a mother, no? Tudluan nato na maging self-denial, kitapod mismo as a mother na makita nila na ay si mami daay no, like mami, for example si say katong bago lang, no? Nagpalit mi og McDonald's and then ang gi-order sa akong anak is, sa to yung gi-order niya, lahi, rag chicken fillet ba to, and then, naa siya gi-order. Then ako naman is McNuggets. Gusto niya kaunon ako ang nuggets, nagigutom na kay ko. Siya, mami, I want that. Ihatag ba na ako niya o dili? Ay, mga yung anak, no? So, we're kadali lang, gutom man kay ko na kay, naman kay food, may anak ba? When you show to your son, na you deny yourself, even though you're hungry, you've been generous to your son, then that's the time they will know who you are and they will know who your God is. Nasabtan na to na. So self-denial is very important. Why? In order to follow Jesus Christ and His life, self-denial is necessary. In other words, I remove myself from my throne and place Jesus on the throne. Ang imuhang mga rights, ang imong mga pleasures, tanan mi mga ambitions, i-remove nimo na siya sa imuha, kundi ang throne dapat ni Jesus ang makita sa atuang family. Self-denial is an inward practice in which I refuse to respond based on how He treats me. That's why dili jud lalim maging mama. Kay ngano man, usually ang kauban sa mga bata is mama. Ang mga papa, naganegosyo na sila, nagatrabaho na sila. Naga-rides. Dapat comment din mga rides, no? So we also teach Haniel how to forgive. Because no, kung makita nila ikaw na mama or ikaw na papa, if you know how to forgive your husband, your husband to your wife, then makita sa imong anak, then when he was in the school, kung naa siya sa school, kung i-bully siya, kabulo po siya mag-forgive. Tama ba? Nahilo man ta. No? So as a mother, I need to deny myself. So kana, no? Dili lalim
mag-deny sa tuang sarili. And I also building a good relationship to my son. In what way? Kailangan i-build nimo ang honesty sa balay. Naging honest ka ang imong integrity. Dapat i-build na nimo din ha. When you have this, our son is 8 years old. I know, naamoy mga bata, naapoy mo yung mga adult, naamoy mga dagko na mga anak. Pero, you can also relate this, no? I have one son, but I have lots of spiritual children. Lots of spiritual children. I'll tell you, different temperaments, lahi og mga batasan, lahi og personality. Then now I have Haniel, who is 8 years old. You know, it's a different thing to have that. Okay? Maging honest ka sa iya, like Haniel, no? Telling him, okay, Haniel, I'm building a relationship. Kamusta ka? How are you in your school? Nabuli ba ka dito? What did you learn? Na mga questions na ana, just to have a relationship. Do not neglect small things in your relationship with your children. Mangginagmay lang, pero madala na nila sa pagdakop nila. I've been there to my parents, to my dad, to my mom. Naami mga conversation until now, na makahinumdum magyapon ko. No? Kaya si Haniel, ko Haniel, who is your crush? Ginaingon niya, pag grade 1 niya, si Penny Mami. Grade 2 niya, Micaela Mami. So we build a relationship na ang gusto manggod na ko, ang honesty niya, na mag-build na niya, pagdako niya, magkaroon siya, kung sambaga, magkaroon na siya uyab, dili siya mahadlok maingon sa kuha. Pag naana siya yung relationship to others, I'll tell you, magkaroon yun na sila crush o mga uyab, girlfriend o boyfriend. Ang gusto lang na ako, masing honest siya. Dili pwede na mayroong kapas, dili man angay pas na bata pa na sila pas na mag-uyab-uyab. Yeah, I know that one. But maging honest sila, that's the important thing for me. Na I can mentor my son on that stage. Especially his father. Okay? And Ephesians chapter 6, it talks about different relationship in the home. Mayroon din father to wives, husband to wives, and wives to husband, then parents to children, and now there's also these servants. Tama ba? Pero sa Ephesians 6, chapter 6, verse 1 to 4. Okay, basahon na to. Okay, basahon na to ha. Mga anak, kisa mga anak dire. Happy Mother's Day ba ya? Okay? Ingon din children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. Okay? So that it may be well with you and that you may live long on the earth. Pasabot, dili lang day pa-vitamins lang dili para mo taas ato ang kinabuhi. Kailangan juday nato i-honor ang ato ang mama o papa. Maski pa na ang suna na sila. Ang so baka nang amoy ihi na kasi makaihi naman yung mga tigulang nato mga mama. Ano kanang ubuhon na sila, makaihi na sila. No? We'd always respect and love them. Dili nato sila katawan. Are we there? And fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Okay? So, kailangan diri ang mag-asawa na yung mga role. And even a family itself, even the mga children. Okay? The mother must ensure that obedience is there. Mother, kita man perminti kauban sa itong mga anak, dapat magtudluan nato atong mga anak how to obey. Okay? Nga naman, sometimes ang mga anak, they just obey their father. Kay mahadlok man sila sa ilang papa. Kay isog man ng ilang papa. How about mother? They will not respect their mother? No, it's not. Kay giingon din ha. Diba? Children, obey your parents in the Lord. Walay giingon dire, children, obey your father alone. Obey your parents, obey your father, and your mother also. And honor them. Okay? So, kailangan din nato ni matudluan. And kinsa ang mudisiplina?
ang papa. Kung ikaw papa, ang imuhang trabaho dinhi is to discipline. Basahon nimo dinhi sa verse 4. Father, na siya dinhi, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. No? Pero kita mga mama, no, I don't know kung makarelate mo. Gusto nato kita lang ang magdisiplina sa tong anak. Kita lang ang mo-correct sa tong anak. Kita lang ang mamunal sa tong anak. Pero paglain na mamunal og mga saba, ma-hurt ta. O, agree? Agree. Ano? Oh. Tapos, pag magunit na ang papa og hanger or belt, ang mother, musunod dayon. Kay mahadlok. Kay dili ka ganahan imuhang ang papa ang mubunal. Tama ba? No? Pero, ingon din ang father ang disiplina sa mga anak. It's okay. Pero magsabot mo as husband and wife how to discipline your children. Okay? So, here, no, ang pinakamnindot yun, madunggan, being a mom and a dad, is there's a greatest compliment any child can pay to his mother. Makaingon ang mga anak sa mga parents. Makaingon siya, Mom, I want to bring up my children the way you brought us up. Time comes, pag sihanyan mo dako, maingon siya, Mami, gusto na ko tudluan pud nimo mi ba or tudluan pud nimo akong asawa kung giunsa pud ko nimo pagpadako. Diba? Kalami ana. Meaning, tama gyud akong pagpadako, Lord, no, kay akong anak maayo man yang batasan. No, gusto pud nako, Lord, ang iyahang mga anak pud ing anak pud. Are we there? So kana pa lang moingon ang imuhang anak na there is something in you na good na makita niya na ikaw bukha jud imong heart, mabukha jud imong atay. Di ba kalipay jud nato na? Okay? So, mingon ko dire. Thank you, Mami Linda. No, naamon akong mami din eh. No, so it's my privilege na mingon ko siya, Mami, thank you for your sacrificial love for us. And as an eldest, I've seen how you brought us forth to be humble, generous, kind. You really teach us to become self-denial, especially sa money. Ano? In fact, never jud mi nag-away ni Pastor Wendell pagkwarta gyud. Kay ginatudluan na gyud mi sa kong mami na dili mi maggastador, dili mi kanang in a way ba na dili mi ang anak kabondansya pero kabalo mi mo gamit sa money. And I really thank my mom on that. And siya po, akong mami po, partner mi ani sa mga alahas. Muna salamat sa mga alahas, mami. And I really love my mom. And I know there is no perfect mother. But I always pray for her. And to Mami Pina, thank you for showing me how to become selfless mother. Look at Pastor Wendell. As you have big portion, how his life transformed and even to me. Salamat sa mga package ni mo, Mami, package na pinapadala mo sa amin na gulay, no, na mga bulad na tilapia, native na manok, and I really appreciate everything, Mami. Sa aming mga padala, Mami. Thank you so much. Love you both, and this is my privilege to say thank you to them. No, and sa inyo ha, I know, mga children, do not neglect or do not, ayaw mo kanang mag-ingon lang ba na wala lang sa inyo ay yung mami inyo hang katapad lang din na, no? Say thank you. Dako na kayo si Hanyal, pag muduol na siya ako, Mami, I love you. Lami yung kay paminaw. Mami, thank you so much. Lami yung paminawon. No? So, ayaw jud ninyo, ayaw mo pag-hesitate, mag-say thank you. And this time, I want to say a few things about mothers from Scripture. Okay? Tanaw na to, naay mga mama ng mga bad mothers. And there's also a good mothers in the Bible. So, tanaw na to ning una kay si Eve. Okay? But before that, diri dahil sa Genesis 1:27, ingon din God created man in His own image. In the image of God, He created him. Male and female, He created them. So, Genesis 1:27, twice, giingon din na,
God created man in His own image. Usab na po niya, in the image of God, He created it. Tama. Tama ba? Pasabot, importante na i-purpose na pag ginabalik-balik na diyan ni Lord. Ang book of the New Testament, the 4 Gospels, it talks about Jesus Christ. Matthew, Mark, Matthew, Mark, Luke, and John. Pasabot, importante daay kaayo na makailatas kay Jesus Christ, how He lived His life in this earth, no? Dapat daay tun-anday nato ang kinabuhi niya para kita mismo makabalupod ta unsaon nato pag-live out dinhi. So importante kaayo. So ingon din ni, what is that image? Kung giingon din na gibalik-balik niya, he says in verse 27, male and female. Naaday sa male, nawala sa female. Naaday sa female, nawala sa male. Tama. So pasabot, Adam itself could not reflect the image of God. Kailangan niya si Eve. Magpartner gud silang duha para mo reflect ang image sa atong amahan sa atua. Nasabtan niyo to? Another I'll give you. Ingon din sa Genesis 2:18. Then the Lord God said, it's not good for the man to be alone. I will make him a helper suitable for him. Ingon si Lord, kadali lang, Adam, dili maka-reflect ang ako ang nature sa ubang tao. Kailangan nimo someone, kailangan nimo si Eve. So pasabot di ay, mura day tag-ingani. Mura day siya jigsaw. Kasi kabla man jigsaw puzzle. Okay. Kana mura day siya jigsaw puzzle. Ang isa ana lalaki, ang isa ana babae. So kung ang lalaki o ang babae mag-fit one another, you are now representing the image of God. Mura po na siya itlog na nabuak. Nabuak na itlog. Diba? Ang buak na itlog, male and female. Kung ang lalaki you have, kung niagig ba kag depression, niagig ba kag brokenness, even ikaw po babae, niagig po ka ana. But if God calls you to be one, then it fits you one another. Together, you will completely ginap-manifest nimo ang nature sa ato ang amahan. Nasabtan? Muna, importante jud kaayo, ang papa ug ang mama na ay relationship sa Ginoo. Nganuman, para mag-reflect ang nature, ang batasan niya sa iyang anak. Okay? And together, you can reflect the image of God to your children. God made man, a male and a female. He was made to reflect His image, and who are the first people to see that image? Ang mga anak. Makita sa mga anak ang image sa Ginoo. Kung ang ang papa wala pa'y relasyon sa Ginoo, ug ang mama naanay relasyon sa Ginoo, then you pray one another, wala kay laing goal. Tanawon nimo, wala na ko natag sa media. Mag-drawing kag triangle. Si God dinhi, dire ikaw babae, dire ka lalaki. Pag wala si God sa imuhan, wala si God sa inyong relasyon, layo kay mong duha. You know the triangle? Oh. God, man, male and female. Husband and wife. Kung walay relasyon, layo kayo. Pero ang husband na relasyon sa Ginoo, ang babae, ang wife na relasyon sa Ginoo, dool sila sa Ginoo, mas intimate ang husband and wife. I'll tell you. Mao nang naitabo sa mua ni Pastor Wendell. Wala jud ko laing goal na kaming duha maghiusa jud mi. No? Our life is so layo kayo. Physical pa lang layo na gani, na sa takurong na gani ko diri. Lahi aming mga batasan. And katong tayo na naminyo mi 2006, and that this time na Lord gusto jud ko magkaanak, pero
dili mi magkaroon og anak because we have problem. Though nagpa-doktor mi pero dili gyud mi magkaanak. You know what? Kung wala lang time na to nag-surrender ko kay Lord, gibulagan na nako si Pastor Wendell. Because I really love to have children. But because I have relationship with God, and ko, Lord, gusto na ako si Pastor Wendell. Pasabtan po niya ni, nasa relasyon sa Ginoo. Kaya dili yun na ho kaya, kung selfish kay ko kung ako lang. But when times na we have this relationship, salamat kay Lord, with or without children, I'm so blessed to have Him. And God gave us a son. Anak ko ganina, Lord, ngano man lalaki, dili pwede babae. But God answered me, why a boy? Because He wants also to become, He will stand as a leader. Someday, He will stand as a leader. This is very important. Mag-asawa kung magminyo ka, dapat ang imong minyoon na ay relasyon sa Ginoo. Because you are reflecting the image of our Father. And if not, you are not reflecting the image of our Father, kakinsa mag-reflect na sa imong anak. Ang yawa, batasan siya, yawa, mag-reflect. Mao na, magdako imong anak, walay batasan. Okay? Ingon din ni. In this, the mother responsibility is very great. And it says here, sa Proverbs, no, Proverbs 14:1. Ingon din ni, naipangapangutan na, kinsa man gyud ay, no? Ang mutindog din ni ubalay. Or kisa ba gyud dako role sa balay? Ang mama or ang papa? Kisa dako role? Ang mama o ang papa? Kisa ba gyud ang importante din ha? Ang mama o papa? You read Proverbs 14:1. Ingon din ni, the wise woman builds her house, but the foolish tears it down with her own hands. It is the woman. Ngano man? Mungutan ako ngano man? Because the most important thing that children must see in the home is the Spirit of Christ. Okay. Daliw na to ni. You know that the most important thing that Jesus manifested on earth began with His submission to His Heavenly Father. Even before His love for humanity was revealed, He said, "For I have come down from heaven, not to do my own will, but the will of Him who sent me." John 6:38. Pasabot, katong naa pa si Jesus din sa kalibutan, wala siya laing always ginapakita sa tao. Ang iyahang submission sa iyang Father. Pwede ra unta niya ihil ang daghang tao, pero isa lang yun iyang ihil. Pwede ra unta niya i-feed ang tanan para dili magutuman, pero naalay pipila lang ang makakaon. Ngano man musubmit lang siya siyang Father. Kung unsa ang giingon siyang Father, mao lang gyud na. Pwede ra niya buhion ang mga patay. Pero si Lazarus lang gyud ang iyang gibuhi. Mao ra may giingon sa iya siyang amahan. That's Jesus show to us. Unsa siya mag-submit sa amahan. And this one tells us, it reminds us, listen, minaw ta, mga mama, mga babae, who can manifest the spirit of submission in a home? The husband or of the wife? Wife. It's the wife. Ngano man, ang wife mo submit sa husband, mao man na siya ang atoang para dili gubot sa panimalay. Ang wife mo submit, we are called to submit to our husband, and husband, love your wife. And ang husband, mo po na siya, ang young head is si Jesus Christ. Si Jesus Christ, the Father. Mao na siya ang pattern nato. Dili ibig sabihin na mo submit ta sa ato ang husband, gamay ta. No, we are equal to them. We have different kinds of roles to do. Para dili libog o dili gubot ang panimalay. Okay? That's why ingon din ni, ang babae kay usually ang babae mabilin sa balay and mumutudlo sa mga anak unsa ang maayong batasan. Mao na ang lalaki mulid man siya, kailangan he knows also the role of a father as a king, as a leader, and as a listener. And kita na wife, mao niya atong role sa atong mga anak, tudluan nato sila. Unsa ang maayong batasan,
kung di pug ka mobasa sa Biblia, wa jud kay matudlo. Kaya ang babae who doesn't know to submit to husband, mao daw mubungkag sa pamilya. Tama ba ni? Mao na naapoy mga babae na isugon jud kaayo. Kana undersaya nila ilang mga bana. Nay mga ingana, no? So kaya ra gyud kaayo sa mga babae bungkagon ang pamilya. Okay? Okay. Muna ko ingon din I will give you some example of a good mothers and the bad ones in the Bible. So una si Eve. You know Eve? Adam and Eve. Eve, dili siya naging maayong wife in Genesis 3. But here in Genesis 4, tanaw na to unsa gid siya ka maayong mama or maayo ba gid siya na mama. No? Nadunggan man niya din she had heard God says that the seed of this woman will crush the head of the devil, the serpent. Kabalo man gyud ta na si Jesus Christ man gyud ang ginapasabot ani, tama ba? Tama. Okay? So kani nakita ni Eve kadali lang. So gikan da ay sa ako sa akong anak, mo adi mo tapak or mo tamak sa ulo sa yawa. So kana pa lang nakita nimong arrogante na ka siya. Gikan daw sa iyaha. So wala na niya gi-acknowledge na ang anak niya is gikan sa Ginoo. Gikan daw sa iyaha. Mao na tanan niyang ginatudlo sa iyang anak is gikan sa iyaha. Mo nang walay batasan si Cain. Ngano kagipatay niya ang igsoon si Abel. Okay? Muna sometimes kita mga mama no, syempre, sample kung daghan mog mga anak, naamoy sa mga favorite ninyo ang inyong mga eldest na anak. No kana permintin niyo ginaano ba? Kana kaya na nimo no. How kay ka? Ikaw gyud ang maayo sa eskwelahan, ikaw gyud ang pinaka kuan ha. No bright kay ka. Do wala ka kabantay, the more you boost your son or your daughter or anak nimo is the more sila magkaroon og pride. Magkaroon sila og pride. Ay dapat ding ani ko. Kay how day ko kay mas musikat day ko, mas mailhan day ko. Mas makita din nila na ako day perminti tawagon ni mama, ako day duulan nila. Okay? So mao day ni may tabo. A good parents does not distinguish between children and a good mother treats all her children equally. There's no favorite. Walay paborito. Kinsa may daghang nay anak diri daghang anak. Walay paborito, pabor. Okay? Morning may tabo, tudluan nimo imong anak maging garbuso. And makita nimo, do you know that Cain was the first human being that God cursed? God did not curse Adam. He cursed the ground. But God cursed Cain. So nakita sa iyang mama, nagitunglo dahil siya sa Ginoo yang anak. Mao nang nahitabo karon sa iyang anak. Mao nang gipatay niya si Abel, no? Dili jud maayo as a mama na perminti nato ingno natong anak. Sige, tarungan na, maayo kay ka, mas hawd pa na siya, mas hawd pa ka sa ilaha, mas hawd pa ka sa mga igsoon, basta gina-compare ni imong anak sa uban or mga isig agaw sa mga classmates, sa mga amiga, sa mga igsoon. Dili gyud na maayo. Okay? Never do that because that's ungodly. Though they have different temperaments, lahi-lahi magbatasan ang mga anak ninyo, lahi-lahi man na silang abilities, lahi-lahi man na silang talent, but never compare them to others. No? Mura na siya rainbow, lahi-lahi color ang rainbow, di ba? 7 rainbows. Tanggalon nimong isa anak sa 7 na kabalo ba mo sa color sa rainbows? 7 na sila. Pag tanggalon nimo ang red, walay mabuo na white. Kung tanggalon nimo ang blue, walay mabuo na white gyapon. Kailangan kumpleto ang 7 na colors para na white. Anak pud na siya sa atong mga anak. Okay? Naay somehow naagyud na sila laing-laing mga talent. Okay? Then in Genesis 4:25, Adam had the relation with his wife again, and she gave birth to a son and named him Seth, for she said, God has appointed me another offspring in the place of Abel, or Cain killed him. Motong nakita na ni Eve na, Lord, sorry kayo, Lord. Dili tumaayo ako ang batasan, Lord. Gikan day ni sa imuha akong anak, Lord. Na-acknowledge na niya
Na iyang anak is dili lang iyaha kundi gikan sa Ginoo. Mura dili gyud ta mangangkon og mga anak. Ako ang anak, gwapa kaayo, manusay naang naman ni Wendell. Akong anak mapugi kayo, akong anak mabuutan kayo. Pero imong anak kinalibang, imong anak okay kon. Malibang na, hipuso na tanan ana, imo na. Wala ang kunay dire, no? Kay gikan gyud na tanan sa Ginoo. Kaya nibuto si Seth dinhi, Genesis 4:26. To Seth, to him also a son was born, and he called his name Enosh. Then men began to call upon the name of the Lord. Then gibless na sila dinhi. Okay? Next na mama. Nag-learn ba ta kay Eve? Kay kani, number 2. Paspasan na ako si Jochebed. Si Jochebed mo siya ang mama ni Moses. Ingon din the woman, Exodus 2:2, the woman conceived and bore a son, and when she saw that he was beautiful, she hid him for 3 months. So dapat din mga mama, makita ni mo sa mga anak ni mo, kagwapo, kagwapo, beautiful kaya kong anak. Lahi baya karon. No, kay makita ni mo sa mga anak ni mo, physical dayon, kisa may liwat ng ilong, isa may liwat ng mata ni, isa may liwat. Dili kay makayo, wow, kagwapo, kagwapa. Dili lang makaingon, Lord, salamat sa akong anak. This is your gift. When you have that attitude na kabalo ka, mapasalamaton, you have that attitude, maging grateful ka sa imong anak, no matter what the physical is, no makita nimo na ang Ginoo malipay po siya, nagitagaan kag anak mo na mag-enjoy mo one another. Like what kami ako ni Haniel. Thank you Lord sa life ni Haniel. Kaya kaming duhang partner jud me, no? Kung sa kong anak, ma-happy jud ko sa ila, makorek jud na ko siya. And as a mother, si Jochebed, she is a prayerful. Kay kani diba si Moses, pagpanganak niya, diba nag-ingon ang lopat yun tanan ang mga bata na lalaki. So yan gitago, tama. Gitago niya, and then gibutan niya sa river, no? Ikaw na mama, di jud ka mo sugot, kung ikaw have a good heart, if you have a good heart, a good mother, di jud ka mo sugot na masakitan or dili maprotektahan imong anak despite sa tanan situation nimo karon, kabalo ka where you stand. Kung tama na siya, imo yun ang protektahan imong anak sa tama. So kani patyon man tanan, so iyahang gihide. Doon kung makita nimo ang prayerful mother, then once na nagpray na siya, Lord, I pray mahatag ni or makakuha ba ni sa tama na mama or kinsa bang tao na ni, and which is napadulong gyud si Moses sa mother or sa kisa ni pangalan na to sa prince or sa queen sa Egypt also. Okay? So ingana pud ay, and sa Hebrews chapter 11, nanganon po na mention ang pangalan ni Jochebed diri. Because sa Hebrews chapter 11, na mention diri, mga destroyed lions, pull down the walls of Jericho, split Red Sea, those are the great heroes of faith. Ngano na appeal man si Jochebed din ni. Why? Because as a mother, you know that kabalo ka, kaning bataan ni, wa pa siya kabalo, muda ko unsang pormaan ni, pero niingon na siya beautiful. Naa na siya pananaw ng kaning bataan ni, mahimo gyud ni siyang presidente, vice president, leader ba ni, unsa ba ni? Ing ana dapat atong pananawon sa mga bata. Pag makakita mo mga bata na din ni, ayaw ninyo tanaw physical bulingit ba ni mga bataan niyo, mura kakisa ba ning anak? No. Dapat na yung ma-appreciate mo sila. Even though magdagandagan na sila din na, saba kaayo, know how to appreciate your children. Masking dili ni mo na anak. Okay? You see all your children as special, whether they are intelligent or not, good-looking or not, fair or dark, it makes no difference. Are we there? Because children are a gift from God, and I believe we should see each one of our children as beautiful children. Next is si Naomi. So nakita na ninyo, ginapa-learn ta ni Lord na tanan na tong anak is beautiful.
walay pangit, wala jud na aksidente kay Lord nganong anak nato na sila. I'll tell you. And number 3 is si Naomi. You know, Naomi, I really love this story about Naomi. Di ba, related din sila sa story ni Ruth? Remember Ruth? Gamay lang nakabasa kay Ruth eh. Yes, gamay lang nakakuan diri Ruth. Naomi is the mother-in-law of Ruth. Si Naomi na siya'y bana na namatay, na po siya'y duha ka anak na namatay, na siya'y daughter-in-law. Namatay naman to iyang husband sa iyang daughter-in-law. Bali, anak niya. Then you know unsa ang heart ni Ruth para sa iyang mother-in-law? Ano siya? Ruth 1:16. But Ruth said, "Do not urge me to leave you or turn back from following you. For where you go, I will go. And where you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God, my God." Diba sa garan sa tuwa din ni kung na kay mother-in-law, dili ka ganahan mo duol sa imong mother-in-law, murag usay awkward. Maka-feel ba mo ano usay makayon ka lahi man ni uy. But you know, kaning si Ruth nganong ganahan man siya siyang mother-in-law. Meaning si Naomi has a good heart as a mother. No? And katong na time manggod na manggod siya famine. Ni ana si Naomi, "Okay, Ruth, pwede na ka magminyo og lain, kinamatay naman akong anak. And then karon, famine ron, walay makaon karon, pwede na ka mangita og banahon nimo, muuli ba ka sa inyong country? Okay na kay sa ako pero ingon Ruth, dili ko musugot. Kung asa ka mo adto, muuban jud ko sa imo ha." Ngano man siya muuban kay Naomi, na mother-in-law niya. Because Ruth believed, no? Siya din, ingon siya din sa Ruth 1:17, "Where you die, I will die." Grabe. Grabe ang yahang love jud niya kay Naomi. "And there I will be buried. Thus may the Lord do to me, and worse, if anything but death parts you and me." She was a fantastic mother. And even in the midst of sorrow, she was an excellent mother-in-law. Namatay ang bana, namatay ang mga anak. Pero kabalo ko ang heart niya, resilience gyapon. Kanang kaya niya ang problema, mustand gyapon siya. Kanang sige ng resilience, ganing kalig-on, dili basta-basta matumba. As a mother, kailangan di ka mustand. No matter the problem, kung unsa pa na klase na problema na mustand ka. Kailangan ni muna at bangun, and you'll never fade away ang imuhang faith sa Ginoo. Kay ngano naay mga people na nagatanaw sa imuha. Mao nang characteristics ni Naomi, resilience, selflessness, and loving. Kay kung dili pa ni loving or selflessness si Naomi, pasagdan na niya si Ruth, pasagi bahala ka din na uy, wala na ko pakaalam sa imo ha. Pero naa siya'y love kay Ruth. That's the mother is. Even though Naomi is a mother-in-law ni Ruth, but ang iyahang heart, maskin dili niya anak, love gyapon niya. Ing anak dapat atong heart. Kung naamoy mga daughter-in-law here, if you are a mother, ayaw pagpabor-pabor sa imong anak lang nimo ka malove nimo siya, i-love pud nimo imong mga daughter-in-law or mga in-laws nimo. Okay? So, once you have like that, you are a mother, God will bless you because kay Naomi, nagikan ang iyahang lineage ni King David. So, si Naomi sa iyang mga batas ang ginabakita as a mother, dinha gihat ng lineage ni King David. And diha ang lineage kay King David, diha po ng lineage ni Jesus Christ. Are you there? If you have a good heart, wala ka kabalo. Unsa ang lineage mo hatag sa imuha dinha. Okay? And next is, what number is it na? Number 4. Number 4 is si Hannah. Si Hannah naman is, Hannah in 1 Samuel 1:6. Her rival, however, would provoke her bitterly to irritate her because the Lord had closed her womb. You know the story of Hannah? Si Elkanah, na siya'y duwa ka asawa. Wow, no, grabe yun sa unang panahon, no, tagduwa-duwa ang mga asawa. Then una niyang asawa si Penina, na siya anak kay Penina.
But kay Hannah, they don't have children. And then Hannah's heart, you know the Hannah's heart, even though kani si Penina sigig provoke sa iya ba, sigig palagot sa iya ba, ikaw Hannah, wala kay mga anak. Ito, dili ka makaproduce og anak. Anak si Penina. Instead na malagot si Hannah, you know what? Magsige na noon siya ampo sa Ginoo and never siya tubag or nagasukol sa kay Penina. Masing unsang bully sa iya ha. Nagampo lang yun siya. And then, din sa 1 Samuel 7, ingon din it happened year after year, as often as she went up to the house of the Lord, she would provoke her, so she wept and would not eat. So, nag-pray lang yun siya, nag-fast lang yun siya, and then until such time, pag-pray niya, silent lang siya nag-pray. Di ba malang, sige siya so, naalaan siya sa pari dito. Ingon din sa 1 Samuel 1:12-13. Now it came about as she continued praying before the Lord that Eli, mo siya ang pari, was watching her mouth. As for Hannah, she was speaking in her heart. Only her lips were moving, but her voice was not heard. So Eli thought she was drunk. Abi ni Eli, abi sa pare na hubog si Hannah. Kaya ana man nagampo siya, anak Lord. Oh. Wa man nakasabot ang pare si Eli. So abi niya hubog si Hannah. But you know, ang respect ni Hannah sa pari is gina-honor na gyapon niya. Wala gyapon siya nag-answer back or nang-away ba niya. Kaya nga no, naksabtan niya na how he honor those people above her. And kabalogin si Hannah na kani si Eli, yung mga anak, walay mga batasan. Pari na siya, pero yung mga anak, walay batasan. Pero gimaintain niya na wala siya naglagot. Then until such time, God opened her womb. So 1 Samuel 1:20, it came about in due time after Hannah had conceived that she gave birth to a son and she named him Samuel, saying, because I have asked him of the Lord. If you are a mother here, kanang wala jud ka tubag-tubag or wala ka nag-claim sa imong rights. Sahay baya kita no, gamay lang storya, masuko dayon ta. Sama na oy, maglagot ka na dayon ka. But you know, si Hannah have that heart to honor. Wala siya naglagot, maintain lang niya masking though gimak siya, gibully siya, gi-maintain lang gyud niya ang respect and ang honor niya. Then God opened her wombs and then nagkaroon siya og Samuel. And Samuel is one of the greatest prophet katong time na to. Okay? And I also do that before, no? Although it's so painful for me na makakain ka na, wala kay anak, no, sahay, ingnan pa ka, wise guy, imong bana, why sulod, wala siya ba? Wala siya ng wise guy? Why sulod ang lagay, mga nga na, ibulik ka or ikaw manana, dagang kay kamadunggan. I just keep quiet. I just pray. Na I can relate with Hannah. Muna si Haniel. Haniel niyang name. Nana siya sa Hannah. Hannah. Haniel. God's grace and God's favor. Muna yung pangalan ni Haniel. I just pray to God. If you are here, no, gusto ka magkaanak, quiet lang ka, mag-pray lang ka. Muna siya answer, Kem. And number 5 ba ni? Next is si Rebecca. Wait lang ha. Okay, si Rebecca. You know the story of Rebecca? Genesis 25:27-28. Daghan na po ta na-learn ng mga mama din, he? Grabe no, ginapa-learn kita ni Lord ba? Mga papa, maminaw jud mo para matudluan ninyo inyong mga asawa. Okay, when the boys grew up, Esau became a skillful hunter, a man of the field, but Jacob was a peaceful man, living in a tent. Now Isaac loved Esau because he had a taste for game, but Rebecca loved Jacob. Here, dinhi na story, kabalo ba ta, nagkaroon og division. Ngano man, kay si Rebecca, love niya si Jacob. Si Isaac, love niya si Esau. Nakalimot na mo sa inyo ang Bible? Basa story ani. Mag-asawa si Rebecca ug si Isaac. Nagkaroon silang anak na kambal. Si Esau ug si Jacob.
Kani si Esau, mao ni siyang balbunon kaayo. Mahilig nagsiyag outdoor. Hunter siya, hunter. No, ganana siya manakop og mga deer. Kani si Jacob, ganahan lang na siya sa balay. Marag si Pastor Wendell sa una. Dili na siya ganahan matog humayan. Tama mamino, dili na siya ganahan maghumay-humay. Nara siya sa balay. Pero you know what? Nagkaroon og division dinhi kay ang papa ganahan kay Esau, ang mama ganahan kay Jacob. That's why ingon dinhi, don't choose one over the other. Dili tang magpili-pili. Ikaw papa, kami wala man jud mi mapilian ni Wendell kay isa ra man gud among anak. No, so walay favoritism. Walay favorite mayon ka. Oy, paborito man gud si mong papa si si Juan. Ako paborito na ko ni si Juan, si Pedro. Walay paborito. Para walay division. Kaya hantod karon na ay division na hitabo dito sa laing lugar because of this. Kinapa-learn ta ani. Don't value one over the other. Don't choose one simply because that's the type of personality or temperament you prefer. Kay ganahan ko ani ni Juan, kay buutan kaayo, kay diri lang sa balay, mutabang na sigig silhig. Adi ko ato ni Pedro kay sigig laag, di ko ganahan ana. No. Okay? Dili ta mamili og mga anak na ingana based lang sa gusto nato na temperament. Mag-learn ta kay magkaroon daw division. Right? Okay. Muambak na lang ko kay marag 5 minutes na lang ata ni. We've learned a lot, mga mama, sa Old Covenant or sa Old Testament. This time, I will share to you in the New Testament. First is Mary. Mary was a mother who was willing to bear shame and ridicule for the sake of Jesus. And it's really amazing testimony. What do you mean by amazing testimony? Ngano kaya gipili si Mary as the mother of Jesus Christ? Dinini mo makita nganong gipili siya. I already shared this one. Katong nakadungog na ani. But you know there's another revelation on this. Why is it that Jesus Christ choose Mary to become her mother? Because of she's willing to bear shame and ridicule for the sake of Jesus. Ganing kabalugan ni ka na katong time na to, di ba kay census kay buntis na si Mary. Census is ihapon na sila, sumanguli na sila sa Bethlehem. And then si Joseph taga Bethlehem, tama. Kung taga Bethlehem siya, daghan siya mga relatives dito si Joseph. Ang nahitabo, pag-abot noon sa Bethlehem, kay si Mary, wala na noon siya'y mapasudlan na balay para makaanak. Pwede naman unta siya magyawyaw kay Joseph. Ikaw ba, Joseph ba? Daghan kay kag-relatives dito sa Bethlehem. Wala lamang ka nag-ingon dito si mong auntie o uncle dito na mga nakay na ko. Ano mang jid ko diri ni mo panganak din sa manger. Diri sa mga donkey. Diri sa mga karnero jud ko nimo gipaanak. Tama ba? Moana unta si Mary. Dinha day nabatasan ganahan atong Ginoo kanang dili reklamador. Dili na reklamador na mama. Na dili reklamador na pagkababae. Kana gani mingon imong husband, mga na ta, sa maning sudan oy. Kana dili gusto di ang Ginoo. Mao nang wala gyud day tagipili ni Jesus Christ kay naabo day batasan ng reklamador. Maria la akong pangalan, pero wala ko gihimong mama ni Jesus Christ. Kay naapo day ko pagkareklamador. And another thing, mingon siya din ni Mary bear shame and ridicule. Masing unsa pagbuli niya, gimaintain niya ang iyahang pagiging humble. Humility, pagiging humble. Pwede man tunayin siya na, 18 to 19 years old pa mang edad ni Mary ato. Kakinsa ng anak imuang gibuntis. Dili man na kay Joseph. Na buntisan siguro kay isa sa soldier sa Romano din ba? Sumuing ana ang mga nahitabo didto.
daghan kay istorya-istorya na madunggan niya na dili si Joseph. Because buntis na baya siya din na, so naanay adultery na itabo. So kana palang gikao na niya, nakaulaw niya ang shame. Wala siya labot, kay kabalo siya. Then he sa Luke 1:38, ingon din ni, Mary said, Behold, the bondslave of the Lord, may it be done to me according to your word. And the angel departed for her. Pasabot, ana si Mary, na Lord, bondservant naman ko nimo. Bahala na kaon sa ibuhaton nimo sa ako. Sa imong ngalan, sa imong dungog ug himaya, go ko ana Lord. Kaya ba nato na buhaton karon? Sa dungog ug himaya sa ato ang Ginoo, tanan kantsaw, tanan mga bully sa tua, sa mga born again naman na sila, pak girls naman sila, pak boys naman na sila, unsa naman na sila, amen, hallelujah naman na sila. Kaya ba na nimo ang tuso ng shame and ridicule, pagbuli sa imo nga, for the sake sa name ni Jesus Christ? Mao nang ginapa-learn sa tuana, no? Kanang stigma kanang ginabrand na si Mary about ana ba, anak na siya sa gawas si Jesus Christ. Kay naabya din ni. Naba diri sa kay mayong kag slave ya, bond servant slave ya. Pasabot ana sa unang panahon, lahi ba ang slave karon og slave sa unang panahon. When you say slave, paliton ka niya, wala na kay rights imong life. Masking pakampatsyon ka sa imong amo, wala na kay labot sa imong life. Ang ana ang slave sa una. Yan ang ingon ni Mary, bond servant. So you have no rights. Lord, kung gusto nimo ko, that-on. Maskin asa Lord, okay ra jud kayo. Right? Like karon. Ingon ko na Lord, si Pastor Wendell ang unta mag-share, Lord. Di ba, Mother's Day, di ba rest day man na to? Nag-iingnan pa na ko niya, Thursday pa. Ingon ko, Lord, sa'yo, Thursday naman ko niya giingnan, Lord. Thursday, Friday, Saturday. Lord, pila na lang kaadlaw ang akong pag-studyan ni Lord. Lord, let your will be done. Makaana na lang jud ka because I am a bond servant already. Kung unsa man ang gusto ni Lord, kumingon siya, ato dito sa mission, ato dito na, kadali lang Lord, tournament na mo sa pickle ron Lord. Dili ko makaingon na. I am already a bond servant. Kadali lang Lord, kay manglaag ba meron sa mga barkada Lord. Dili lang, kay naamoy kuan buhaton karon sa church, kay ngani ana. Digo na lang kung mag-text ako mga friends. Next meeting na lang ko, di ko ka-attend, sorry kaayo ha. This is how to become a bond servant. Why God choose Mary? Because of that humility. Willing to accept all the shame and ridicule in life. Pero kita, gamay lang ganing kanso sa ato, pataka na sila, kinsa na, gawas na di, gawas! Maana din ka, mangisog din ka, kinsa na, nag-stress ako yung ana, ing nako be, paulawan na to na, mangisog din ta. Kay gusto na to limpyuhan ato ang pangalan. Our reputation. Here, our reputation is not already valuable. No more reputation here. Ang ato ang goal is bond servant ta kay Lord. Lord, yes Lord, asa Lord, okay Lord. Go ta Lord. Anara kita. Okay? In John 8:41, morning giingon din na below the belt, nang giingon sa ilaha kay Jesus Christ, giingon din you are doing the deeds of your father. They said to him, we were not born of fornication. We have one father. Pasabot ana, si Jesus Christ daw, na gipanganak daw siya of fornication. Below the belt na, pero gikaya gyapon na ni Mary. Hantod, nakita ni Mary, nagdako si Jesus Christ, hantod si Jesus Christ, giagian niya ang crucifixion. Dili lalim na mama, makita ang anak, ginakulata.
Sahay mabunalan man kay ni Wendell si Haniel. Mamelt may imong heart. Na ngayon lang kay ang bunal lang kusog kayo. Tanawa ang lawas ni Haniel. Makaana man gani ka. How much more Mary? Nakita niya kung giunsa si Jesus Christ, pagpalansang, pagbunal-bunal niya. Kaya ba nato na? Kayanin. Kakayanin natin. This is how Mary's heart, no? So willing to accept shame and ridicule. All right? So another last na lang yun. Okay ra ba ta? Okay, 11:15. Last na ni si Eunice. 2 Timothy 1:5. For I am mindful of the sincere faith within you, which first dwelt in your grandmother Lois and your mother Eunice, and I am sure that it is in you as well. Okay. So this is the mother of, wala lagi mga katubag-tubag na basa ba mong Bible? Eunice is the mother of Timothy. Ay, ibagsak ta mo karon. Ay, Pastor Wendell, ibagsak na ating mga estudyante. And in Acts 16:1, ingon din Paul came also to Derbe and Lystra, and a disciple was there named Timothy, the son of a Jewish woman who was a believer, but his father was a Greek. So pasabot, kani si Eunice, single mom ni siya. Kaya iyahang papa is a Greek. Possible na kaniyang papa is a businessman. More busy ni iyahang bana ni. So busy iyang papa. More ang nagabantay kay Timothy is iyahang mama. Okay? So niabot niyo ang time. Nidako na ni si Timothy, kay gipadako siyang maayo siyang mama, kay iyang mama is a believer, prayerful ni iyang mama. So nakita ni Timothy kung unsa ang pagsalig sa Ginoo, unsa ang importante, ang pag-ampo, unsa ang fasting, unsa ang prayer, unsa ang giving, nakita na ni Timothy sa iyang mama. And you know what? If you teach that one to your children, time comes, there is someone will choose your son because ikaw mismo gitudluan na nimong batasan nimong anak. Apostle Paul, gipili niya si Timothy. Naa siya nakita kay Timothy. Kadali lang, bitbito na ko ni si Timothy. Of all the people, Apostle Paul, ngano si Timothy iyang gipili, kay naa siya nakita kay Timothy. Maayo ang pagpadako siyang mama ani. Naa ni siya batasan. Pwede na din Mera ka, uy, kani si o si Aris, kinipilion nato ni siya mahimong congressman. Kay maay pagpadako siyang mama o papa. See? Ing ana di ay, kay importante, matudluan natog batasan ang atong anak, kay wa ta kabalot, na ay future na sila pag-abot, na mapili day na sila. Timothy learned from his mother that true Christianity means denying oneself and never seeking one's own interest, but rather the things of Christ. Nakita na ni Timothy si iyang mama. Kanang know how to deny himself. Kabalo mo humble down iyang mama. Kay kung unsa, di ba, kung unsa ang puno, maapod ang bunga. So makita gidaay kay Timothy kung unsa pud iyang mama. Muna usahay ba? Kabalo ba mo usahay? Makalimot ko mag-nail cutter ka Haniel na makita nila hugawag tiil siya ni Haniel. Oy, dagan kaeg ka ng balas or yuta ang mga kuko. Unsa na lang ni, unsa maingon nila, unsa man yung mama ani yutaan. Unsa mama ani damak man siguro ang mama ani kay di kabalo mag-nail cutter. Mag-reflect biya na siya sa tua. Kung naibatasan ng anak, tanawa si mama o si papa. Because, di ba, ingon ko ganina, ang image na mapakita sa anak is ang image na naa kay mama o kay papa. Kung naay relasyon sa Ginoo, kung unsa man na, is mahatag po na nimo sa imong anak. Are we blessed today, mga mother? Nakahanad yung ko, Lord. Salamat yung kay Lord, no? Kay ginatudluan ko nimo until now, I'm not a perfect mother.
But Lord, I need your anointing. I need your wisdom. I need your power. Gusto nyo na ko, Lord, filled by the Holy Spirit every day. Kanaganing usahay, kulit kaayo ay mong anak. Balik-balikon dyan ka na. Balik-balikon dyan ka pangutana. Kaya ikaw, busy kay ka na. Balik-balikon dyan ka. Lord, tinga na lang ka. Because you are filled with the Holy Spirit. Pag dili ka filled sa Holy Spirit, kuha dayon ka og hangir og piti dayon sa muka nimo, sa baan nimo eh. Because you are not filled with the Holy Spirit. You don't have self-control. You don't have love, patience, kindness, goodness, gentleness, self-control. Wala ka anak tanan. Lisod kayong magpadako og bata og anak. And even dili ka makabuild og house. So we need wisdom. We need the power of the Holy Spirit. We need the love of God. Are we blessed? So, manindog batantanan. Today, I know this is not only for a mother, all of us. Masking lalaki ka, naamang kay mama. And if you are also a mother here, I want you to receive the love from God. Because we cannot give love to others if you don't have. Di ta makahatag o gugma sa imong mama, sa imong papa, sa imong mga anak. Kung dili na to pa ngayon ang gugma sa Ginoo. And today is a day that you need to come to your Father and ask for that love. Because our God is so gracious. God knows that we are not perfect. You can close your eyes. You can pray. Tell your Father, Father, I need you. Not my power, not my might, that I can build my house. I can build the house. But your will be done, Lord. I need your guidance. I need your Holy Spirit. Because I cannot do it alone. I am nothing. I am helpless. I cannot do it without your help, Lord. You pray. If you are here, kung kailangan og prayer imong mama, you pray for your mom. Kung ikaw po diri mama, you ask for it. Tagaan kag wisdom. Unsaon nimo pagpadako sa imong mga anak? Unsaon nimo mag-build sa balay together with your husband? It's not easy. It's not easy to become a mother. But nothing is impossible because we have a big God. God is so gracious and God is so loving. He just wants humility right now. You need to humble down before Him. You need to ask. Asking help for our Father. It's one way that you showing Him, Lord, I am nothing. I humble down. I need you, Lord. Because remember, kung prideful ka, i-resist ka sa atong amahan. Isalikway ka sa atong amahan. Kung dili ka, mangayo og tabang niya. O sige, kaya man day nimo. Kaya nimo buhayon na. Ikaw ra isa. Sige. Gipakita na sa ato sa amahan, pinaagi sa kinabuhi ni Eve. Tanawa ang batasan sa mga anak kung ikaw lang magpadako. You need God because He created us. His nature is the most important thing than education in this world, than money, than anything else na ginadesire nimo. Our relationship with our God. Ang nature ni Lord na dapat maluwat ta sa iyang batasan. I'll tell you, God is so gracious. God wants your heart. Just be humble down. Just pray by your heart. The Holy Spirit is talking with you right now.
Nagaingon na ang Holy Spirit sa imo sa buhaton. Just obey. Maging useless lang kung nakakadinhi, nagtindog ka, naminaw ka, naglingkod ka, nagsimba ka dinhi, naminaw lang ka, wala ni mo gina-obey. Yes. We need to obey, but we need the power of the Holy Spirit. You ask the Holy Spirit, Holy Spirit, I need you. I need your power, I need your anointing. Na dili lang ko hearers, but doers pod ko. Para makita na ako sa kong mga anak, they are all special. Na dili na ako sila makita. Na wala lang. Na dili sila valuable. No. Every person is a gift from God. We need to value it. We need to love it. Mabright ba na? Maitong ba na? Mapangit ba na? Every person is a treasure. Come on, just pray. Lord, ask for it. Ask for love. Ask for power. Ask for wisdom. Ask for anointing. This is only the way we can build our house. We need to have a reverent heart for our Father. Yes, Lord. I pray, O God, everyone who hears your message today, they will become more hungry and thirsty, O God. Every day, they will worship you. They will depend on you, Father. And thank you so much, Lord. I dare you to believe how much I love you now. Don't be afraid, I am your strength. We'll be walking on the water, dancing on the wave. A silver star into blaze, so you would remember my name. I made it all for you. You are my masterpiece. You are the reason I see. This is my song for you. I'm reaching out, I'll chase you down. I dare you to believe how much I love you now. Our Father loves us so much. Our Father, so happy today. He's seen your humility right now. He's seen your heart right now. He's showing you right now how to do it. He's giving you the power. He's giving you the anointing just received. Thank you so much, Father, for your great love upon us. I know, Father, that your design for us is to give love also, to build a godly offspring. And today, Lord, as a mother, thank you for showing us how to become a good mother. And thank you so much also, Lord, for showing us what is a bad mother also, so that we will have that heart to change, oh Lord, to become like you. Thank you so much, Lord. I bless all the mothers here, Lord God. I bless them. I love you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.